Kastoy ti imbilin ni Jesus kadagiti sangapulo ket dua. Di kay ngarod agbuteng kadagiti tao, tawan mailimeng adinto maiparangarang, ket awan met ti palimed adinto mailatak. Ti ibagak kada kayo iti kasipngetan isauyo iti lawag, ket ti mayarasaas kada kayo ipokkawyo iti tuktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay ti bagi, ngem di da mabalin a papatayen ti kararwa. Agbuteng kayo ket di iti Dios. Isu a makabalin amang patay ti bagi ken kararwa ijay infierno. Iti maysa a sentabo makagatang kayo iti dua a billit tuleng. No pay kasta awan matnag nga uray maysa kadakwada no di ipalubos ni amayo. No maipapan kada kayo uray dagiti buokyo na bilang daaminen, isot gapuna adi kay agbuteng, tanapatpatig kayo nga adayo, ngem ti ado abilit tuleng. Si asino man amang ipudno kadagiti tattao ti pannakikadwa na kanyak, ipudnok tumet iti imatang ni amak sa dilangit, ngem ti mangilibak kadagiti tattao ti pannakikadwa na kanyak, ilibak kuntumet iti sangwanan ni amak sa dilangit. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. No siguro datayo ti agsasaad ti sasaaden ni Apo Diyos, naulaw tayon. Nya? No, datayo ti mangdengdengeg dagiti kayat, ken complain dagiti complain tayo at tao, baka nasaksakit pa iti ulo tayon. Taapaya, nakaadado ti hantay maawatan. At dadagitay, adanay kaasainak nga parokya, nabarkadak dagitay manganop, hunter kunada, ngam kaadwan na kadakwada, babaak awan ti asawa da, no napanda na ganop, sumangput da, ado da gaya itad da, musang, mutit, alimaong, putad tibiklat, tukak, basta kasi da. Kaya nasaludsod ko kadakwada, laki kasta tibiyag yun, nagmayat mat at adda kayo, nga apahan nyo kayat ti mga sawa. Kunada mat, kinukunada mat nga narikot tibiyag ti agasawa, father, mayat ti kastoylatan, kunada mat. Mayat mat agpay sumat. Tauri da kami nga papadi at dapay ni madre inton lumakay ken bumakit kami ket inton may reklamo mi ka sinon tumet ti mangilaw kada kami. No addamot no jebay tao ka medyo 30 plus nan ay agdanagen sinon tumet ti mga sawa. Di jay ti pakadanagan. Dagitay mo nagasawa manupay lang atawan ti kararagda ay di met lamatayen dati partner nauma ako. Adda mayat nga gasawa, adda magtartarigagay nga saan nga masawaan. Baliktadin tayo, ibalbalyan tayo. Idinamdamo, agtartarigagay tayo amin nga agtrabaho, kada kayo nga permanente ti trabaho na. Apo takararagyo, apo maawat ako maitinati nga trabaho. Idinagtrabaho dan, anya ti saludsod. Naulaw ni Apo Diyos, agretire ko man, makauma, stress, tibiyag ko. Di tayo maawatan. The same. Ngori na kami, jobbing kami. Titartari gagayan mi, pumintas kumamot ti biyag, apo, taapaya, ti kumamot, si dami adda kumamot sagpaw na, haan nga buggoong latanagin, sa luyot muno saan nateng. E di imado masida. Anya ti berberokan tayo, gulgulay kuma, naulaw ni Apo Diyos. Idi ka, adda kumamot, lugan mi, ala, agkamotor kam kumamot, kunatayo. Hun nagmayat, idi adda lugan, intay ag-walking. Apay, antay mga walking, idi hanyo magkinayat. Kadagitay padak nga nakaidda ti datar, di mat, makapadasam mi kumamot ti agkudson, nga maturog. Taptan ka kunatayo ka, na may mayat mo, lajed datar. Anya no kuno datay ko mati mangdengeg ti complain. Anya nga tamot ti kunan ni Apo Dios. Di tay maawawatan.
Kasla idimot, apo, nagpunsyon, apo, uray lang mabaliktad taalad nga darupon tayaw, tata, anya kayat mo nga si daan, bayo ba na kumawon no chisa? Awam matan, taapay. Nagmayat man nga, papalak nga rod na kita, manganop nga kung kunak, anya nga rod ti kayat yu iti biyag, mayat mo ti kastoy latan, Father, stress-free, abay nagsayaat nga biyag daytan. Awan ti pa ka-stressan, awan pa ka-rikrikutan. Ngamsal sa ludsudag. Nung atanahan nga nagbasol da adan kin Eva, kumanuhan nga nagni adan iti basol, niya nga tabubraan tay tata. Hello? Oh! Lano awang ko matibasol anyo bubraan tay tata. Lamo-lamo tayo mat. Awang mo trabaho tayo. Agkit agar oray latan at ibunga kinsabong tahantay mo agmula. Awang mo dagitoy, awang mo day tahantay mo nadamag nga daman sanas at ila mo tayo damurtes kin ka imito. No awang ko mabasol kas ano ko mga anya ti ubraan tayo nga rutata. Adaya doktor, adaya padi, adaya madre. Awanan natin ministry tayo. Sigurado nga agkalkalyo amin nga ubot tayo ti katutugawon at awang garot ti ubraan tayo. So dahil di kunana, dahil may kadwang maibasa surat ni San Pablo kadagiti taga Roma, wen na iyag ti basol. No malagip yo, no dahil tayo no ti semana, into no liturhiya ti panagungar ni Apo Padi ikantana dahil tayo exultet, malagip yo dahil tayo exultet. Dahil ito'y dahil di rabi, kung kunana jay, nga sintonado mo ni Apo Rufo ka, dumgag kay latan, basta manggag yun di kayat na nga sa uwan. Anya ti kunana di jay, nagasat panaglabsing. Kunana, napateggayam daydi panaglabsing ni Adan. Apay nga napateg ti panaglabsing, apay nga napateg nga nakastrik ti basol. Iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma, no, ituloy tayo taday tinaibasa ka chapter 5 verse 12 to 15, no, inayon tayo aging gana ti 20, anya ti kunana, where sin abounds, grace abounds all the more. No sa dinno nga nagtibasol, ditamot nga adda nga naitinag ti grasya ni Apo Dios. Isugayam nga napateg uray ti panaglabsing, tadita nga nagtrabaho ti grasya ti Dios kanya tayo. Iti kinakapsot tayo, ti pannakanag tayo iti basol, di ta nga simrek, ad-adda ti grasya na, anya day ta nga kadakgalan nga grasya, kunana ti babaan ti parabor na, ti sagot na, ti parabor na, anya day ta nga parabor ni Apo Jesus. Iso ano awan basol, mabalin nga han nga imay ni Apo Jesus dito'y lubong. Boring ati bayab, nagboring ang abiyag tayo, awam mo basol, awam mo ubraan tayo. Iso nga nagasat ti panaglabsing, tapno ad-adda ti grasya ti Diyos. Kastamot laag, di same kanya tayo. Nakaad-ado nga reklamo, nakaad-ado a complaint tayo. Saksakit, pakarikutan, nagado nga trabaho, nakaad-ado nga kuan tayo, aging gana nga nag-put out. Idtagayam nga ad-adda nga agtrabaho ti grasya ni Apo Diyos. Di tagayam nga sumrek, ti bendisyon ken parabor na. Iso nga imay ni Apo Jesus. Uray magkanya tayo. Untat na pamilya. No nagkamali di partner mo, di tamot nga idakdak katap no maaramid mo di aramid nga na Diyosan, di tamot nga idakdakkel mo di pamakawan mo. No nagmistake, di tam nga iyat atidog di jay bendisyon ken grasyam. Kasano nga ron, Father, ka ulit-ulitan namat nga loklokwan. No siya kumati sumong batuon ata makauma ka mat. Makauma ka mat. Iso nga nung nagkamali, wala da sakit, nung nagkapsot ni kapsat mo, no da pagkurangan na, di gayam ti karkarit na magkada tayo, ad-adda kumamat nga, ipaay tayo mati grasya, ti pannakaawat, grasya ti pamakawan, grasya ti kina manangaasi, takasta ti grasya ti Diyos kanya tayo. Ta nagpintas dati ko nana, naglabsing ti may sa atao, nagsapasap ti basol, kimapsot ti tao, natay, haan nga natay a physically, no di awanon ti relasyon tayo kini Apo Diyos, ngam,
babaan mo laeng ti maysa a tao, nagwaras ti bendisyon ken grasya na kada tayo. Isu dayta ni Apo Jesus. Isu nga kunana kunapay ni San Pablo kakwa iti no iti panagparintumeng ko iti kinakapsot ko dita nga agbalinak nga napigsa taapaya dita nga agtrabaho ti grasya na. Kadagiti gundaway nga kunatayo nga haang ko kabailan. That's the time nga agparintumeng tayo dita nga sumrek ti grasya na. Nadda sakit tayo, adda problema tayo, Apo kasla awanon ti laban ko. Dahita ti kapipintasan nga gundaway nga agparintumeng tapno itid na ti grasya na. Tayo siya kunana nga roden ka, it is then that I am weak. When I am weak, it is then that I'm strong, kuna ni San Pablo. No dahiti nakapsot tayon, awanon ti laban tayo, di tagayam nga ad-adda, nga agtrabaho ti grasya ti Diyos kanya tayo. Iso nga ti dinadail ti basol, ti lubong, ti may sa atao, pinagbalin namat nga nasantuan babaan ken ni Apo Jesus. Isu nga di man nagbasol alubungan nakonsagraranen napasanton. Kaanya nga rod ti akem tayo, go into the same. Kapang kayo kaaramiden nyo mati naramid na, anya dayjay. Kadagiti kakabsat nga agkasapulan, titulong tayo. Agsakit man, agproblema man, maririribukan man, maawanan tinamnama, ditamat nga ikan tayo. Kasta ti kayat ti Diyos kanya tayo. Uray nagkamali ni kabsat mo, haam mo nga italmag. Haam mo nga pisitan, haam mo nga awanan. Anya ti ibagbagana, ikam tulungam. Ti puso nga kinamanang nga asi. Dahita ti idawdawat na kada tayo. Taapaya na ito'y, uray pa'y idi, addan dahita nga pagkapsutan, addan dagita nga basol, addan dagita nga problema, the same aging gana tatta. Ngam adda dagiti nagtalinaed nga napudno ti ayat-ayat da iti pamilya, ayan-ayat da kadagiti tattao, ayan-ayat da ken ni Apo Dios. Isuda dagiti mauawagan nga nakapudno a Kristiyano, takuna ni Apo Jesus kadagiti adalan di kay agbuteng, kadagiti mangdadael ti tao, mangpapatay ti tao. Ti pagbutngan nyo ti Dios nga makabael kada kayo nga manguram ijay impyerno. Isu nga uray adda pakarikutan, uri adda pakadanagan, uri adda sakit, adda problema, anya ti ibagbaga na haang ko mga agkirin, DJ ayat kindungo tayo. Haan ko mga agbalbaliw, DJ langen-langen tayo nga nasayaat, kadagiti tattao ken ti Diyos tayo. Haang ko mga abaken dagiti nga panubok, no napudno DJ pamati, ken ayat tayo. Nangruna ti relasyon tayo, iti may sakin, iti Diyos tayo. Wen kakabsat, no kitkitaan tayo iti daytoy uray ni San Pablo iti kunana iti kinamanagparabor ti Dios ti langen-langen tayo ti grasya ti Dios isu ti makaited kada tayo iti biag nga agnanayon no kas ano tayo nga agayat kas ano tayo nga agbiag nga napudno kas ano tayo nga aglangen-langen uray adda pagkamkamalyan pagkapsutan ti dadduma kada tayo dayjay ti mangted kada tayo ti napudpudno narigat nga aramiden. Ti tao mauma, ti tao agkapsot. Nangurunan no dagiti inayayat mo, isuda ti mangirurumengking ka, ti tendency na ti puso tayo ke mauma. Ngem ti awis ti Dios kahaan. Damor nga ira makarkarit di biag mo, dakdakkel mo di grasya ti panakaawat, idakdakkel mo di grasya ti panagayat, idakdakkel mo di jay grasya ti panagserbi. Uray pay no talikudan da ka, uray pay liputan da ka. Takas tangarot ti inaramid ni Apo Jesus. Timpakita na ti pudno nga panagayat kada tayo. Inpakat na ti pudno nga panagayat kada tayo. Isugad ti pagtuladan tayo. Wan karit na ti agbalin a Kristiyano. Awan tinanam ay abiyag. Nga mabalin nga na bendisyonan ken naragsak. Awan ti biyag nga awan problema kada pakarikutan na addan tulata. Nga mabalin tayo ti agtalinaed. Nga napudno ti ayat ti tunggal may sa ken ti ayat na. Paggapon na daytoy, awan sa bali pangalaan tayo. Paggapon na ti bendisyon, kasayaatan nga agparintumeng o mararaw iti grasya ken bendisyon na. Kadagiti gundaway nga agda dua-dua. Tano daduma kadatay amin adda dijay dua-dua. Dahita ti kamamayatan agparintumeng nga dumawat iti grasya na.